Альбина бӕрӕгбоны хорзӕх дӕ уӕд. Иумӕйагӕй Арсен. Уӕ райсом хорз ӕмӕ уӕ сӕумӕрайсомы зӕдты хорзӕх уӕд. Арфӕйаг ут нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, кӕд ӕмӕ абон фӕлладуадзӕн бон у, уӕддӕр мах бафӕндыд сымахимӕ фембӕлын. Цӕмӕй уын зӕгъӕм, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд, уӕрӕсейӕгтӕ. Ацы рӕсугъд сӕрдыгон бон дыууадӕсӕм июнь нӕ бӕстӕйы бӕрӕггонд цӕуы Уӕрӕсейы бон. У дунейы стырдӕр ӕмӕ тыхджындӕр паддзахадтӕй иу. Тыхджын та у йӕ истори ӕмӕ йӕ культурӕйӕ, йӕ бирӕ ӕнтыстытӕй ӕмӕ ӕнӕмӕнг йӕ курдиатджын адӕмӕй. Тынг алыхуызон у Уӕрӕсе. Бӕрзонд урс хӕхтӕ, Сыбыры ихджын хъӕдтӕ, арф денджызтӕ ӕмӕ ӕнӕкӕрон быдыртӕ. Фӕрсӕй-фӕрстӕм дзы цӕры бирӕ адӕмыхӕттытӕ: уырыссӕгтӕ, ирӕттӕ, сомихӕгтӕ, тӕтӕйрӕгтӕ, дзуттӕгтӕ, кӕсгӕттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕдӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Алани та у Уӕрӕсейы хуссайраг хайы рӕсугъддӕртӕй иу. Ирыстоны хъысмӕт ӕмбаст у Уӕрӕсейы хъысмӕтимӕ, уымӕн ӕмӕ алы рӕстӕг дӕр ӕвдыста йӕ иудзинад ӕмӕ ӕмзонддзинад Уӕрӕсеимӕ. Уый тыххӕй тынг иузӕрдионӕй сӕмбӕлӕм ацы боныл. Нӕ абоны равдыст дӕр баст уыдзӕн не нгомдзинад ӕвдисӕг хъуыддӕгтимӕ. Ацы райсом нӕм чи суазӕг кодта, уый та у бӕлвырд чи зоны Уӕрӕсейы хабӕрттӕ, уый Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты историон факультеты студенткӕ Саулаты Алана. Алана, дӕ райсом хорз ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Дӕ райсом хорз, Алана. Радзур ма нын, дӕ райсом, дӕ сӕумӕрайсом куыд райдыдта? Абон райсомӕй куы райхъал дӕн, уӕд фыццаджыдӕр рудзынгӕй акастӕн, мӕ федтон, сабитӕ куыд цыдысты рӕвдауӕндонмӕ, сӕ къухты уыдысты шариктӕ Уӕрӕсейы тырысайы хуызтимӕ. Альбинӕ, ӕз дӕр мӕхӕдӕг куыстӕй цыдтӕн хъӕуӕй, уӕд федтон, цас адӕм цӕуынц бӕрӕгбонмӕ. Куыд цӕттӕ кӕнынц сӕхи нӕ рӕсугъд Уӕрӕсейы тырысаимӕ. Ӕцӕг зӕгъыс, ӕллӕх, тагъддӕр ма уӕдӕ мах дӕр нӕ ныхас райдайӕм, цӕмӕй сӕрибар фӕзмӕ атезгъо кӕнӕм. Атезгъо кӕнӕм уӕдӕ. Алана, истори нын уӕдӕ цы зӕгъы? Сӕйрагдӕр аххосаг цы уыд, Ирыстоны кӕй бафӕндыд Уӕрӕсемӕ баиу кӕнын. Зӕгъӕм, зӕххытӕ фаг нал уыд, нӕ? Ӕндӕр ран фыссынц, хохӕй быдырмӕ сӕ кӕй фӕндыд сӕ цӕрӕнбынӕттӕ баивын, ӕви хъыгдӕрд кӕй цыдысты ӕндӕр бӕстаг байсӕггӕгтӕй сӕйрагдӕр аххос цавӕр уыд? Цыдӕриддӕр радзырдтат, уый у раст. Фыццаджыдӕр уый уыди, уый тыххӕй ма хохы цӕргӕ адӕм тыхсыдысты, зӕххытӕ сын кӕй нӕ фаг кодта, уымӕй. Ӕмӕ сӕ фӕндыди быдырмӕ раивын сӕ цӕрӕн бынат. Ӕртӕккаджындӕр лӕджы ацыдысты Санкт-Петербургмӕ сӕ курдиатимӕ, цӕмӕй Ирыстон Уӕрӕсеимӕ баиу кӕной. Ирон адӕмы хсӕнӕй равзӕрстой кадджындӕрты, сӕ сӕргълӕууӕг уыди Макъоты Зураб. Фыццаг ацыдысты фондзӕй, фӕлӕ фӕстӕ дыууӕ раздӕхтысты фӕстӕмӕ, уыди уыимӕ баст ӕмӕ куыстой знӕгтӕ. Знӕгты куыстимӕ уыди баст. Кӕсгон паддзахады нӕ фӕндыди, цӕмӕй Ирыстон баиу уа Уӕрӕсеимӕ, уый тыххӕй ма сӕ хъуыдысты Ирыстоны зӕххытӕ. Ома сӕ фӕндагы хъыгдӕрд ӕййӕфтой ӕмӕ уый тыххӕй раздӕхтой иннӕ дыууӕ ирон лӕджы. Алана, зӕгъ-ма нын, сӕ фӕндаг цавӕр уыд, кӕуылты акодтой сӕ фӕндаг, цас уыдысты фӕндаджы? Сӕ фӕндаг бацахста цыппар мӕйы, ацыдысты фӕззӕджы, ӕрбахӕццӕ сты зымӕджы. Фӕндаджы ӕрбаййӕфтой зындзинӕдтӕ. Ноджы ма сын уыди знӕгтӕ дӕр, кӕцыты нӕ фӕндыди, цӕмӕй Ирыстон баиу уа Уӕрӕсеимӕ. Уый тыххӕй сӕ хъуыди Ирыстоны зӕххытӕм. Ма цавӕр зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлдысты? Фыццаджыдӕр сын уыди знӕгтӕ, кӕцытӕ кӕцыты нӕ фӕнди, цӕмӕй Ирыстон баиу Уӕрӕсеимӕ, стӕй фӕндаг цыппар мӕйы цыдысты уазалы зымӕджы. Бахӕццӕ сты Петербургмӕ, Астраханӕй Мӕскуымӕ, уырдыгӕй Санкт-Петербургмӕ. Стӕй ма Ирыстоны знӕгтӕ куыстой ууыл, цӕмӕй фӕстӕмӕ раздӕхой. Ирыстоны зӕххыл дзырдтой, ӕмӕ сӕ Уӕрӕсейы паддзахад нал рарвитдзӕн фӕстӕмӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй Уӕрӕсе арвыста делегацийӕ цалдӕр адӕймаджы фӕстӕмӕ, цӕмӕй Ирыстоны зоной, уый афтӕ кӕй нӕу, уый. Уӕрӕсейы паддзахады фӕндыди базонын, ӕцӕгдӕр ацы адӕмӕн сӕ бон ӕнӕхъӕн ирон адӕмы номӕй дзурын ӕви нӕ. Кӕмӕй сты, цӕмӕн ӕрбацыдысты, дыууӕ азы йыл фӕкуыстой ӕмӕ 1705 фыццӕгӕм азы фембӕлдысты императрицӕ Елизавета. Петровнаимӕ. Алана, уӕдӕ ма зӕгъ, Петербургы галуанты сӕ куыд суазӕг кодтой, Елизаветӕ сӕм цавӕр цӕстӕнгасӕй ракаст? Петербургы сӕм ракастысты тынг хорз цӕстӕй. Уымӕй уӕлдай сын Елизавета Петровна скодта лӕвӕрттӕ дӕр. Делегацийы куыстыл архайдтой тӕлмацгӕнджытӕ. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сын скодтой стыр кад. Уӕдӕ сын Елизаветӕ та йӕ дзуапп кӕд загъта? Уыцы афон Уӕрӕсе йӕхӕдӕг дӕр уыди зын уавӕры. Уый тыххӕй ма цыдысты хӕстытӕ Туркимӕ. Ӕмӕ сын загъта, цӕмӕй ацы фарстад ахӕццӕ уа хуыздӕр афонмӕ. Ӕмӕ уыцы фарстад ахӕццӕ 1774 азмӕ. Уӕд уыди Туркимӕ Уӕрӕсе рамбылдта хӕст. Мирный договор Кучук кӕнӕ Рджирскимӕ гӕсгӕ Ирыстоны зӕххытӕ бацыдысты Уӕрӕсемӕ. Уый тынг ӕхсызгон у абон махӕн не ппӕтӕн дӕр. Алана, дӕхӕдӕг дӕ фыдыбӕстӕ цӕй тыххӕй уарзыс, уый дӕр ма нын зӕгъ. Фыццаджыдӕр нӕ адӕмы тыххӕй. Нӕ фыдыбӕстӕ, уый у нӕ адӕм, нӕ бинонтӕ, нӕ рагфыдӕлтӕ. Йӕм райгуырдтӕн, йӕм цӕрын, схъомыл дӕн. Ӕмӕ зӕгъын сымахӕн дӕр бузныг абон. Стыр бузныг, Алана, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, бӕрӕгбоны хорзӕх дӕ уӕд. Уӕвгӕ, абон стыр бӕрӕгбон у ӕппӕт Уӕрӕсейы цӕрджытӕн дӕр, фӕлӕ ма къӕлиндармӕ куы ркӕсӕм, уӕд дыууадӕсӕм июнь Сырх уардийы бон дӕр у. Хуымӕтӕджы йӕ нӕ фӕхонынц дидинджыты ус-паддзах, зӕгъгӕ. Алыхуызӕн дӕр дзы ис йӕхи сӕрмагонд нысаниуӕг. Урс уарди у сыгъдӕгдзинады символ, бур амоны ӕнкъарддзинад, сырх та уарзондзинад. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ сырхытӕ фӕзындысты уарзондзинад дауӕг Афродитӕйы къахлӕгтӕй цы тугкалд, уыдонӕй. Сылгоймаг тагъд кодта йӕ уарзон Адонисмӕ. Урс уардиты хсӕн фӕцӕйзгъордта, уым ын сындзытӕ йӕ фадыхъултӕ фӕлыг кодтой ӕмӕ урс уардитӕ сырх адардтой. Диссаджы хабар нын фехъусын кодтай, Арсен. Ӕххӕст байхъусӕм, куыд сӕм зилын хъӕуы, стӕй ма дидинджытӕ куы уарзай, уӕд цавӕр сусӕгдзинӕдтӕ зонын хъӕуы, уымӕ дӕр. Уардитӕ дих кӕнынц алы хуызтыл. Ис дзы дӕлӕмӕдзыдтӕ, ис дзы метрӕй уӕлдӕр чи нӕ зайы, ахӕмтӕ, метрӕй уӕлдӕр къудзитӕ, ис дзы бӕлас уардитӕ, ис дзы хилаг. Йе зӕгъӕм, мӕ къух и хилаг уарди. Ӕмӕ уарди куы садзат, уӕд ӕппӕты фыццаг хъӕуы хъуыды кӕнын хур. Хурӕн куы нӕ кӕса, йӕ фаг хурӕй куы нӕ фсӕда йӕ сыф, йӕ дидинӕг, уӕд уыдзӕни мӕгуырау. Уымӕ гӕсгӕ садзын хъӕуы фыццаджы-фыццаг хур бынаты. Стӕй йӕ зӕхх хъуамӕ уа хъӕздыг. Ӕмӕ уарди ӕнӕниз уыдзӕнис, куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕм куыд зилат. Уый тыххӕй цы хъӕуы? Афтӕ ма хъуыды кӕнут, мӕ куы ныссадзон, уӕд ыл айдагъ дон кӕндзынӕн ӕмӕ йын уый фаг у, афтӕ нӕ вӕййы. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй алы къуыри дӕр ыл иу хатт, дыууӕ хатты, ӕртӕ хатты дӕр куы кӕнат, уӕд та ноджы хуыздӕр хъацӕнтӕ, алыхуызон хъацӕнтӕ. Уыцы хъацӕнтӕ балхӕнӕн и алы ран дӕр. Мӕ хъацӕнтӕ куы кӕнат, уӕд уыдзӕни ӕнӕниздӕр ӕмӕ дидинӕг нӕ рлӕугӕ калдзӕни. Стӕй ма ӕмбарын хъӕуы, ам Ирыстоны нӕ боныхъӕд куыд у, нӕ, нӕ боныхъӕд куыд у. Арӕх вӕййы уарынтӕм, уымӕ гӕсгӕ сыф кӕнӕ рынчын. Уый тыххӕй дӕр итынг бирӕ хосты. Мӕ хорз уаид, мӕй дыууӕ хатты, ӕртӕ хатты дӕр ӕй алхуызӕн низтӕй куы пырх кӕниккат. Кӕм ыл фӕзыны сау тӕппытӕ, кӕм цыма мӕн исчи ссад ныккалдта, ахӕм низ дӕр ыл фӕзыны, кӕм йӕ хъӕд чи вӕййы, уый ныссау вӕййы. Мӕ уыдон ӕнцон, ӕнцон, ӕнцон у семӕ тох кӕнын, тыхсгӕ дӕр ма кӕнут. Мӕн уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, уӕ кӕрт, уӕ цӕхӕрадон, уӕ ахизӕнтӕ уыдзысты райдзаст мӕ рӕсугъд розӕты фӕрцы. Рекламӕйы рӕстӕг уыд цыбыр, фӕлӕ дӕргъвӕтин уыд хӕхтӕй Санкт-Петербургмӕ цы минӕвӕрттӕ араст сты, уыдоны фӕндаг. 205 иу азы размӕ ирӕттӕй къорд адӕймаджы сфӕнд кодтой паддзах Елизаветӕмӕ ацӕуын иу курдиатимӕ, цӕмӕй Ирыстон баиу уа Уӕрӕсеимӕ. Фӕстӕдӕр историон цаутӕм гӕсгӕ фыст ӕрцыд роман «Послы гор», зӕгъгӕ. Йӕ автор Цӕголты Василий дзы равдыста ирон адӕмы цард ӕстдӕсӕм ӕнусы. Ацы уацмысмӕ гӕсгӕ ирон театры ӕвӕрд ӕрцыд спектакль. Тынг бӕстонӕй цӕттӕ кодтой сӕхи ӕппӕт театры кусджытӕ дӕр. Архайдтой йыл 70 адӕймаджы бӕрц. Куыдӕй бафтыд сӕ къухы, стӕй цавӕр уыдысты историон уацмысыл кусыны лыстӕг хабӕрттӕ, уый та нын нӕ уазджытӕ сӕхӕдӕг радзурдзысты. Уыдон та сты Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сгуыхт артист Сугъаты Хъазыбег ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕмон артисткӕ Черчесты Диана. Уӕ райсом хорз ӕмӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Арфӕгонд мӕ дзӕбӕх уыд, хорз бонтӕ уыл кӕнӕд. Стыр бузныг уын, ацы улӕфӕн бон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, рӕстӕг кӕй ссардтат, уый тыххӕй. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ивгъуыд азы стылдӕр куыстыл банымайӕн ис спектакль «Послы гор», зӕгъгӕ, нӕ? Махмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ историон цаутыл фыст кӕй уыди, уымӕ гӕсгӕ бынтон ӕнцон нӕ уыд уӕ фӕндаг ацы спектаклыл кусгӕйӕ. Уӕхӕдӕг та куыд зӕгъут? Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, райсом хорз уӕд ӕмӕ Бузныг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон нӕ уыдис ацы куыст. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ хуымӕтӕг спектакльтӕ никуы вӕййы. Алы спектакль дӕр ӕнцон кусӕн нӕу. Фӕлӕ ис спектакль абоны бон, кӕд мах уынӕм, нӕ алыварс цы цӕуы, уыимӕ сценӕмӕ дӕр нӕ бон ӕнцондӕрӕй рахӕссын уыцы фӕлгонцтӕ. Фӕлӕ ер зӕгъон мӕнӕ мӕхи фӕлгонц тыххӕй паддзах Елизаветӕ, уый у историйы стыр бынат чи бацахста, ахӕм сылгоймаг. Мӕнӕ Хъисайы фырт Хъазбег кӕй хъазы, уый спектаклы зӕгъгӕ дӕр афтӕ кӕны, ӕз, дам, сылгоймагмӕ сӕргуыбырӕй куыд курӕг ацыдысты. Уӕдӕ куыд хъуамӕ, уый мӕ сӕрмӕ куыд хъуамӕ ӕрхӕссон? Уый ирон адӕймагӕн ӕнцон нӕ уыдис уыцы заманты, уый нӕ йе мбӕрстой, фылдӕрӕй не мбӕрстой, куыд ис сылгоймаг паддзах, уый та цы нысан кӕны. Ӕмӕ мӕхимӕ уыцы бар куы райстон, ацы роль мын куы бабар кодтой, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕркастӕн ӕз дӕр, чингуытӕ дӕр бакастӕн, интернеты тыгъдад дӕр атезгъо кодтон, уӕдӕ куыд ӕркастӕн, куыд уыди, цы уыдис. Ӕмӕ уыцы сылгоймаг уыди тынг зондджын сылгоймаг. Цалынмӕ паддзах Елизаветӕ уыдис Уӕрӕсейы сӕргълӕууӕг, уӕдмӕ Уӕрӕсейы иунӕг хӕст дӕр нӕ уыди. Мӕнӕ ер МГУ кӕй хонӕм, нӕ афтӕ нымайын Уӕрӕсейы сӕйрагдӕр уӕлдӕр ахуырады институт, уый байгом кодта паддзах Елизаветӕ. Архайдта тынг культурӕйыл, наукӕйыл, уыдӕттӕ иууылдӕр йӕхимӕ райста, тынг уарзта музыкӕ. Мӕ сылгоймаг ахӕм зӕрдӕйы ахаст куы вӕййы, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, кӕд паддзахады сӕрлӕууы, уӕд уыцы паддзахады хӕстӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бынат нӕ уыдис. Тынг зӕрдиагӕй куыстам. Ахӕм къорд уыдис, ӕцӕгӕй, кӕд бирӕ уыдыстӕм, уӕддӕр кӕрӕдзийы мӕнӕ иу фӕкастӕй, иу ныхасӕй ӕмбӕрстой иууылдӕр. Бузныг Уалты Гивен, нӕ режиссерӕн, ахӕм аивадон къорд ӕрӕмбырд кодта, уӕдӕ художник, нӕ Гарри Гумель, дарӕсы нывгӕнӕг та уыдис Уалты Ларисӕ, композитор Ольга Шайдулина. Ӕмӕ иумӕ актертимӕ афтӕ куыстой, мӕнӕ алчидӕр дзы цыма демӕ хъазтимӕ дын алцӕмӕй хуыз код, дӕ уӕлӕдарӕсӕй дӕр, дӕ алыварс цы самадтой, Амад та дзы тынг бирӕ ис. Алыхуызон декорацитӕ, хидтӕ. Петербург уыцы заман равдисын уый ӕнцон нӕу. Цы галуантӕ, нӕ? Фӕлӕ йӕ автор хъуыды кодта, Гарри дӕр нӕ ӕмӕ режиссеримӕ иумӕ афтӕ йӕ скодтой ӕмӕ нӕхи дӕр баууӕнд, ӕвӕццӕгӕн, кӕм стӕм ӕмӕ цы стӕм. Диана, иугӕр Елизавета Петровнайы кой скодта, ма зӕгъ, йӕ бӕрзонддзинад йе стыр адӕм банкъардтай? Куыннӕ йӕ банкъардтон, паддзах паддзах у, нӕ? Стӕй мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, паддзах, дам, кӕд вӕййы паддзах, йӕ алыварс чи уыдонӕй куы кӕной паддзах, уӕд. Фӕлӕ уыимӕ ма Елизаветӕ уыди тынг хуымӕтӕг адӕймаг. Хуымӕтӕг, ома мӕнӕ йӕхи паддзахӕн куыд ӕмбӕлы, уыцы бынат ахста, ай-гьай, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ мӕнӕ схъал уа ӕмӕ йӕхицӕй сӕрыстыр уа ӕмӕ цыдӕр тӕдома уӕлдай кад йӕхицӕн, ахӕм нӕ уыди. Диана, ӕмӕ дӕуӕн та дӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ цавӕр уыдысты, фыццаг премьерӕ куы уыди, уӕд? Ой, мӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ цавӕр уыдысты, уый дын куы зӕгъон, нӕ, уӕд. Ахӕм паддзах фӕлгонц куы хъазай, уӕд цавӕр Паддзахы фӕлгонц куы хъазай, уӕд. Ӕвӕццӕгӕн айдагъ сценӕ нӕ, фӕлӕ кӕмдӕр кулисӕт фӕстӕдӕр паддзах ма хъуамӕ уай. Дӕ сӕр-иу бӕрзондӕй баззад. Ӕмӕ дзы ӕндӕр уӕвӕн дӕр нӕ уыдис. Мӕнӕ уый никӕмӕн у сусӕггаг, уӕд цы дарӕс дардтой, нӕ? Цы дарӕс, цы конд сын уыдис, мӕнӕ хидзыккутӕ дӕр нӕ, фӕлӕ париктӕ, уыдон иууылдӕр. Ӕмӕ уыцы къабатӕ ӕмӕ уыцы корсеттӕ ӕлхъывд куы рцӕуай, уӕд дӕ фӕнда нӕ фӕнда паддзах уыдзынӕ кӕмфӕнды дӕр. Тынг рӕсугъд, тынг аив рауадис дарӕсӕй дӕр, сценӕйы фӕлгонцӕй дӕр. Уӕдӕ йӕ актертӕ та афтӕ бахаугӕ, куыд ын зӕгъын, Гиви мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, еуӕны цыма кастис, алкӕцыйы дӕр ссардта мӕнӕ йӕ бынат. Йӕ бынаты. Йер мӕнӕ Хъазбег хъазы Хъесаты Ебайы, уӕдӕ Тыджыты Аслан та хъазы Зураб, Магкаты Зурабы. Уымӕй уӕлдай ма бирӕ, бирӕ, мӕнӕ афтӕ иууылдӕр цыма хёдоныл карст уыдысты, ёсы актертыл, ёсы рольтӕй афтӕ рауади. Хер Хъазыбег, дӕумӕ куы рахизӕм, куыд загътам, афтӕмӕй хъазыдтӕ Хъесаты тызмӕг, афтӕ схонӕн ӕй ис, нӕ, Эбайы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕ мидахаст бынтон алыхуызӕн у дӕ хъайтаримӕ. Раст ӕй зӕгъыс. Ӕз мӕхӕдӕг дӕн тынг фӕлмӕн адӕймаг. Зын мын уыдис ныхас дӕр дзы нӕй. Раст ӕй загъта Диана ӕрдӕбон, ис ахӕм спектакльтӕ, кӕд уон мӕнӕ фӕлӕ историйы чи баззадис, ахӕм адӕмы ныртӕккӕ дӕр сӕ хъуыды кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ зонынц сӕ, ӕмӕ ахӕм сурӕт саразын ирон театры сценӕйыл уым уӕлдай, уӕлдай каст ӕм цӕуы. Мӕ мын ӕнцон нӕ уыдис, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ къухы бафтыдис. Нӕ зӕгъдзынӕн, кӕд йӕ хуылфы нӕ бахызтӕн, уӕддӕр йӕ фарсмӕ лӕууыдтӕн. Афтӕ зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ гӕсгӕ дын хорз рауад. Раст ӕй загътай, тынг дард мӕм, тынг дард мӕм уыдис. Тынг дард мӕ бирӕ йӕм фӕцыдтӕн. Тынг бирӕ йӕм фӕцыдтӕн. Фӕлӕ мӕ иу хатт зӕгъдзынӕн, йӕ разы ӕрлӕууыдтӕн. Йӕ разы ӕрлӕууыдтӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ кӕд исты мӕрдты ис, уӕд ӕвӕццӕгӕн зӕгъы, а, еттӕй, ацы лӕппу куыд ахъазыдис. Ай, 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 мӕ сурӕт мын сарӕзта. Хъазбег Диана, ӕмӕ сымахмӕ та куыд кӕсы, адӕмӕн та сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы фӕцыди? Йе цал хатты бахъавыдтӕн Альбинӕ мӕхӕдӕг никуы бахаудтӕн спектакльмӕ, уый тыххӕй ӕмӕ дзы билет нӕ уыди, адӕмӕй дзаг уыди зал. Сымахмӕ гӕсгӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыди адӕмӕн? Тынгдӕр. Ну, адӕмы зӕрдӕмӕ куыд цы фӕцыдис? Адӕм махмӕ уӕддӕр та йӕ зӕгъдзыстӕм, мах ирон адӕм стӕм. Нӕ менталитет уӕддӕр афтӕ здӕхт у, нӕхи пьесӕтӕ, нӕхи спектакльтӕ фылдӕр уарзынц. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ уырыссаг классикӕ, фӕсарӕйнаг классикӕмӕ нӕ цӕуынц, цӕуынц, уыдон дӕр уарзынц, фӕлӕ хи уӕддӕр хӕдон, дам, кӕрцӕй хӕстӕгдӕр у, нӕ? Мӕ нӕхи спектакль нӕхи историйӕ кӕй у, уый адӕмы зӕрдӕмӕ тынг бахъардта. Стӕй ӕртӕккӕ раст зӕгъгӕ, бирӕ фӕсивӕд ӕртӕккӕ цы диссаг у, алчидӕр ӕй зоны, историмӕ ахӕм бынтон лӕмбынӕг здӕхт нал цӕуы скъолаты дӕр, кӕмдӕр ахуыр дӕтты дӕр. Ӕмӕ бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтой, чи у Зураб, чи у Еба, чи у, ну, ӕз мӕнӕ фӕсивӕдӕй зӕгъын, нырма мӕнӕ ӕрчи рацыдис адӕмы рӕгъмӕ уыдонӕй. Ӕмӕ уыдонӕн у стыр пайда. Мӕнмӕ гӕсгӕ, спектакль фӕстӕ бирӕтӕ райстой чиныгмӕ бакастысты. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Уый ӕхсызгон хабар куыд нӕ у. Хъазбег, уӕддӕр мӕ фӕнды лӕмбынӕгдӕр адзурын. Куыд загътат уӕхӕдӕг, афтӕмӕй цӕмӕй ирон нӕлгоймаг сылгоймагмӕ, ус-паддзахмӕ курӕг ацӕуа, уый никуы уыди ахӕм хабар нӕ сӕркъулӕй. Сымахӕн уӕ фӕндаг куыд уыди, куыд фӕтых стут уӕхиуыл ӕмӕ уӕ куыдӕй суазӕг кодта Елизавета Петровна? Зураб Ебамӕ куы бацыдис, уӕд ын радзырдта, куыд ӕй фӕнды, цы йӕ фӕнды. Фӕлӕ Еба тынг дызӕрдыг кодта уыцы хабарыл, уымӕн ӕмӕ Еба адӕмы разӕй лӕууыдис, йӕ фӕстӕ бирӕ адӕм уыдис. Ӕмӕ ма уый дӕр зыдта, ӕмӕ нӕм алырдыгӕйты гӕппӕй лӕууынц. Тӕтӕр, персайнӕгтӕ, гуырдзы. Ӕмӕ йын Зураб бамбарын кодта, уӕддӕр ын нӕ о нӕ загъта, нӕ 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 загъта. Цалынмӕ хабар хабармӕ рцыдис, цалынмӕ афтӕ мӕнӕ адӕмы хсӕн радзырдта йӕ, йӕ хъуыдытӕ Зураб адӕмы хсӕн. Ӕмӕ уӕд йӕ фӕстаг ныхас Адӕммӕ уый уыдис Зурабӕн, чи, дам, цӕуы мемӕ, уыйбӕрцы хӕст фӕсты, уыцы ныхас загъта, чи рлӕудзӕн мӕ разы, чи цӕуы мемӕ Уӕрӕсемӕ. Ӕмӕ йе ба рахсӕнчъех кодта Батыримӕ. Ӕнцон нӕу, уал азы дӕргъы дыууӕ азӕй гыццыл фылдӕр у, кӕйдӕр бӕсты, уымӕй дӕр махӕм адӕм, кӕцыты сӕ райгуырӕн бӕсты, сӕ райгуырӕн зӕххыл сты куырыхон, уӕлдӕр адӕм, уым та никӕй хъӕуыс. Ӕмӕ уый дӕр гыццыл цъӕлдзинад у адӕймагӕн миддуне, фӕлӕ Зураб, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм лӕг уыдис, ӕмӕ сын йӕ афтӕ рӕсугъд ӕмбарын кодта бонӕй-бонмӕ, бонӕй-бонмӕ. Ӕмӕ курӕджы хуыздӕр нӕ рауад, нӕ? О, афтӕ, афтӕ. Тынг зӕрдӕйыл бакуыстам. Ацы спектакль тынг зӕрдӕйӕ. Мӕнӕ Иринӕ зӕгъдзынӕн, ис алкӕмӕн дӕр уарзон спектакльтӕ актертӕй, алкӕмӕн дӕр ис. Мӕнӕн ацы спектакль у мӕ уарзон спектакльтӕй сӕ иу. Афтӕ зӕгъӕн ис. Ныхас дӕр дзы нӕй. Тынг рӕсугъд хабӕрттӕ кӕнӕм ацы райсом, Альбина, дӕумӕ та куыд кӕсы? Фӕлӕ ма мӕм ахӕм фарста ис, нӕ ирон театры актертӕ та сӕ райсом куыд райдайынц? Диана, дӕ хорзӕхӕй. Дӕ райсом Ма куыд иууылдӕр райдайы? иумӕ куы вӕййӕм ӕви алчи йӕ хӕдзары? Алчи йӕ хӕдзары. Ӕмӕ иумӕ арӕх сӕмбӕлут уӕ райсомыл? Ау, уӕдӕ куыстмӕ куы рбацӕуӕм, уӕд иумӕ нӕ вӕййӕм. Мах фылдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, не мкусджыты уынӕм нӕ бинонтӕй. Райсомӕй дӕ хӕдзарӕй куы рацӕуай, уӕд алы хатт сихорыл дӕ хӕдзармӕ нӕ бахаудзынӕ, мӕнӕ куыд фӕкӕнынц сихор акӕнынмӕ, къӕбӕр ахӕрынмӕ, уыдон дӕр иумӕ куысты мидӕг, стӕй изӕры уартӕ спектакль куы фӕвӕййы, уӕд ацӕуӕм нӕ хӕдзӕрттӕм. Мӕ ма цы? Ацмӕ бахуысс, ӕндӕр ма цы. Фылдӕр уынӕм не мкусджыты нӕ бинонтӕй. Райсом хӕдзар. Уӕдӕ. Абон у стыр бӕрӕгбон ӕппӕт Уӕрӕсейӕн дӕр, Уӕрӕсейы бон. Бӕлвырд у, йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕмӕ кӕны сывӕллон, уыцы зӕхх ын йӕ фыдыбӕстӕ уӕлдай адджын вӕййы. Сымах цӕй тыххӕй уарзут Уӕрӕсе? Фыццаджыдӕр. Цӕй тыххӕй уый дӕр зӕгъдзынӕн. Мӕнӕн дӕтты стыр ныфс мӕ царды мидӕг. Кӕд ӕнӕ къуыхцытӕ нӕ вӕййы цард, нӕ? Кӕмдӕр бынтон мах куыд фӕнды, афтӕ нӕ рауайы, кӕмдӕр бӕргӕ фылдӕр цыдӕртӕ фӕнды, кӕм та Хъазбеджы фылдӕр фӕнды цыдӕртӕ. Мӕнӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсӕн нӕй, фӕлӕ дунейы мидӕг Уӕрӕсейӕн ӕртӕккӕ цы бынат ис ӕмӕ цы кады сӕрмӕ схызтис, уый бирӕ бӕстӕтӕн нӕй, бирӕ адӕмыхӕттытӕ уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнынц. Фӕлӕ ӕз мах куы фӕзӕгъӕм, нӕ фӕсарӕнтон кӕм фӕнды, Уӕрӕсейы стӕм, зӕгъгӕ, чи зоны, иузӕрдион иууылдӕр нӕ вӕййынц. Чидӕр нӕ уарзы, чидӕр нӕ нӕ уарзы, фӕлӕ Уӕрӕсейы, зӕгъгӕ, уӕд бамбарынӕй хъару дзы кӕй ис, мӕ мӕн ныфс ис, нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ кӕстӕртӕ ноджы фидардӕр мӕ рӕсугъддӕр дунейы кӕй цӕрдзысты, мӕ Уӕрӕсейы тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕй кӕндзӕн, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ цы бон баиу стӕм, уыцы бонӕй абоны онг Уӕрӕсе махӕн хорздзинад йеддӕмӕ знӕт никуы скодта. Уӕдӕ Ирыстон дӕр Уӕрӕсеимӕ ӕфсымӕр цард кӕны уыцы бонӕй абоны онг. Афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ ныртӕккӕ бынтон сабыр рӕстӕг нӕу, ӕмӕ нӕ сахгуырты, нӕ богӕлтты тохы быдыры, хӕсты быдыры сӕ лӕгдзинад ӕвдисынц. Уӕрӕсейы сӕраппонд. Уӕрӕсейы сӕраппонд, раст зӕгъыс. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый гыццыл кадмӕ гыццыл пълан нӕу. Абоны бонӕн бузныг зӕгъын мӕнӕ мӕхи номӕй Уӕрӕсейӕн. Уӕрӕсе куы нӕ уыдаид, ӕрдӕбон дӕр ма дзырдтон, Уӕрӕсе куы нӕ уыдаид, йӕ бон у мӕ бон, ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕймаг нӕ уыдаид. Ӕмӕ ма нӕ ныхасы кӕронбӕттӕн иу цалдӕр цыбыр фарсты Уӕрӕсе куыд хорз зонут, уый тыххӕй. Цӕттӕ стут? Рагон заманты нӕ бӕстӕ куыд хуынди? Зӕгъӕм, фарӕстӕм дӕсӕм ӕнусты. Ома Уӕрӕсей? Уӕрӕсе куыд хуынди раздӕр? Русь. Тынг раст дӕ. Тынг раст. Хорз, уӕд иннӕ фарстӕн та ды ратдзынӕ дзуапп, Хъазыбег. Кӕцы материкыл ис нӕ бӕстӕ? Евразия. Честно, зӕгъын ме хъавты. Евразия, Евразия. Бары йын афтӕтӕ кӕнын. Уый чи нӕ зоны, уӕдӕ. Уӕдӕ ӕппӕты бӕрзонддӕр бынатыл нымад кӕцы у нӕ бӕстӕйы? Хъуыддӕр нӕ кӕнын, Эльбрус. Тынг раст, Хъазыбег, раст зӕгъыс. Уӕдӕ дунейы чи нӕма ӕрцыди, уыцы хъуыддаджы разынди Уӕрӕсе фыццаг. Ныхас цӕй тыххӕй цӕуы? Хъазбег дӕ хуыздӕр зондзӕн, ӕвӕццӕгӕн. Цыдӕр ӕй нӕ хъуыды кӕнын ӕз. Адӕймаг атахтис космосмӕ фыццаг хатт Уӕрӕсейы. Тынг раст. А, ӕз уӕд нӕма райгуырдтӕн, уый тыххӕй йӕ нӕ зонын. Рӕстытӕ дзурут. Иннӕ фарст иннӕ бӕстӕты йӕ хонынц уырыссаг салат, махмӕ та Уӕрӕсейы куыд хуыйны? Московский. Тынг раст, кӕнӕ та ӕндӕр хуызӕн оливье. Ӕмӕ ма иу ӕппӕты хъуыстгонддӕр уырыссаг хъазӕн. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ды зондзынӕ, Диана. Матрешка. Тынг раст. Стыр бузныг уын, Уӕрӕсе кӕй уарзут, кӕй зонут, абон нӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй. Хъазбег, Диана, махӕн ма нӕ эфир ис ахӕм ӕгъдау, мӕнӕ ацы чыргъӕдӕй хъуамӕ ӕртӕккӕ уӕ иу сиса гӕххӕтт, мӕ йӕ хъуамӕ бакӕса, уый уыдзӕн нӕ боны уынаффӕ. Ӕмӕ уӕдӕ Хъазбег ӕркӕсӕм, цы уынаффӕ абон. Хорз хабар скӕнынмӕ райсом бонмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕс. Абон райдыдтам. Тынг диссаджы боны уынаффӕ. Мӕ райсом уымӕй райдайы. Абон скӕнӕн цӕмӕй ис, уымӕ кӕсын нӕ хъӕуы. Уӕдӕ уын мӕнӕ Дианӕимӕ зӕгъӕм бузныг, кӕй не рбахуыдтат, кӕй аныхӕстӕ кодтам. Уыцы ардӕм уын домбай Хуыцау бирӕ скӕнӕд, ӕнӕниз мын ут. Бузныг. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд алкӕй дӕр, нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ дӕр, сымахӕн дӕр стыр бузныг. Амӕй фӕстӕмӕ дӕр ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбонтӕ фылдӕр куыд уа, мӕ мах дӕр куыд нӕ рох кӕнат, ахӕм амонд уӕд не ппӕты дӕр. Стыр бузныг уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Арсен, ды куыд ӕнхъӕлыс, Уӕрӕсе цӕмӕй хъуыстгонд у иннӕ бӕстӕты хсӕн? Афӕстаг, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕ президентӕй, фӕлӕ фыццагдӕр ӕрдзон хӕзнатӕй хъӕздыг кӕй у, уымӕй, ома нефть ӕмӕ газӕй. Раст, Арсен, фӕлӕ ма ӕрфарстмӕ куы ркӕсӕм, уӕд ацы номхыгъдмӕ адӕм бахастой Сыбыр, уырыссаг абана, хъӕлдзӕг арсы фӕлгонц, балалайка, матрешка ӕмӕ ӕнӕмӕнг бӕрзбӕлас. Ӕппӕты хъуыстгонддӕр адӕмыл та нымайынц Юрий Гагарин ӕмӕ Александр Пушкины. Уӕвгӕ, бирӕ сты Уӕрӕсейы разагъды лӕгтӕ. Курдиатджын адӕм вӕййы нӕ равдысты дӕр, стӕй ма бирӕ цымыдисаг ӕрмӕджытӕ дӕр. Бакӕсӕм сӕ иумӕ. Уӕ райсомтӕ хорз, уӕ хорз райсомтӕ кӕнӕд Ирыстоны адӕм. Абон ма мӕ фӕнды радзурын гыццыл уӕрыккӕн, уӕлдай каст йӕхимӕ куыд агуры, уый. Йӕ гыццыл уӕрыкк рынчынгӕнын куы байдайы, уӕд йӕ бӕрӕггӕнӕн вӕййы, йӕ фындзы алыварс хуылыдзгӕнын байдайы, йӕ сыдзӕг чъизи вӕййы, хуылыдз вӕййы. Прозибер сын скӕнын инструкцимӕ гӕсгӕ, стӕй уӕд хӕдзары сӕ иу-дыууӕ сахатмӕ бауадзын мӕ сӕ фӕдыл рацӕуын. Сӕ фӕдыл куы фӕцӕуын, уӕд фӕкӕсын, мӕ уыцы ленточник лист чи у, уый йеддӕмӕ цӕуын байдайы. Мӕ нӕ фыдӕбӕттӕ дзӕгъӕл уӕд нӕ фӕвӕййынц. Ер ахӕм зылд кӕнын ацы гыццыл уӕрыкмӕ, стӕй уыцы уӕрыккӕн мах хос куы нӕ скӕнӕм, уӕд сомбонмӕ уӕздӕр не скӕндзӕн, стӕй ас дӕр нӕ ратдзӕнис. Ер хауыл цӕуы дыууӕ мӕйы. Мӕ дыууӕ мӕймӕ скодта, ӕнхъӕлдӕн уже дзы уыдзӕнис где-то дӕс килойы дзидза. Уарзут уӕ фос, хос сын кӕнут, Зилут сӕм, махӕн та нӕ ног фембӕлдмӕ. Иу хатт ма зӕгъдзыстӕм, Уӕрӕсе махӕн у нӕ иумӕйаг хӕдзар. Ирыстон та нӕ фарны къона, ӕмӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй дидинӕфтыд кӕна, йӕ хорз хъуыддӕгтӕй дӕрдтыл куыд хъуыса. Уадз ӕмӕ нӕм ӕрцӕрой сабырдзинад, ӕнцойдзинад ӕмӕ фарн. Кӕнӕд домбайӕ домбайдӕр, хъӕздыгӕй хъӕздыгдӕр, цӕмӕй дзы нӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссӕм. Уымӕн ӕмӕ нӕ чысыл Ирыстонӕй, стӕй Уӕрӕсейы иннӕ регионтӕй аразгӕ у нӕ бӕстӕйы фидардзинад. Мах та ӕнӕмӕнг фембӕлдзыстӕм иннӕ цыппӕрӕмы ӕмӕ уӕм зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм нӕ студийы. Сужарт, расчебасат фат, артӕй хыртад, растмӕл ращыдуат, тухӕн ӕркӕнын, мӕ хъизӕмар дӕуыл бӕттын, фагон ӕрфӕзын, дӕ размӕ ссӕуын. царды ног, Февзӕры уӕнгрог, Фестын кодта сонт, Раст кӕмдӕр уыд конд, Рохтӕй уӕгъддӕр ссыд, Мӕ уд сӕ сфӕлмӕцыд, Амондӕн искуырд, Фӕивы сомбон сырд. Агурын дӕ уарзты ацыдӕй, Хъал кӕнын мӕхимӕ тарфынтӕй, Бауырнӕд дӕ стӕй. Баззад хъармы нкъарӕн урс фӕдӕй, Маст уромы уды рысынтӕй, Бауырнӕд дӕ стӕй, Бауырнӕд дӕ стӕй, Бауырнӕд дӕ стӕй. Агурын дӕ уарзты ацыдӕй, Хъал кӕнын мӕхимӕ тарфынтӕй, Бауырнӕд дӕ стӕй. Баззад хъармы нкъарӕн урс фӕдӕй, Маст уромы уды рысынтӕй, Бауырнӕд дӕ стӕй, Бауырнӕд дӕ стӕй, Бауырнӕд дӕ стӕй.